haree-na'in Televizaun Timor Post. Hamutuk fali ho ha'u, Sabina Sansa, iha salaun SEFOPE Caicoli, Dili. Atu informa ba ita-boot sira katak ohin loron 10 fulan Janeiru tinan 2023, governu liuhusi SEFOPE haruka tan traballadór hamutuk 60 ba servisu iha Koreia do Sul. Tanba ne'e maluk telespetadores atu hatene di'ak liután objetivu husi serimónia ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk. Mister Kim Min-hee, Mister Kim Min-hee, welcome to Timor-Leste. I hopefully can join our country and then we can help us for the future to send our workers or young people to have this opportunity for the get the job in the Korea. La haluha mós hato'o ha'u-nia respeitu ba Mister Yang. Mister Yang ne'e ita-nia diretór Human Resource Development sesante, nia besik tinan 10 iha ne'e, hamutuk ho Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru, tempu naruk tebes, sakrifísiu iha ne'e, la haluha hato'o respeitu ba Diretór Nasionál, Diretór Jerál Asuntus Korporativus nian, la haluha hato'o respeitu mós ba Mister Lin, mak tuur hela ne'e, hanesan na'in ba KSLP, ba xefe departamentu, Mister B, espesiál liu ba inan-aman sira no alin maluk joven sira hotu. Boa tarde ba ita hotu. Di'ak, iha relatóriu badak ida-ne'e, antes de ha'u mai iha ita-nia asuntu ohin loron ne'e, ha'u hakarak akresenta hela dadus balu iha ne'e ba ita hotu. Katak husi programa ne'e hahú iha 2009 até agora, até 2023, tinan kotuk, ita haruka ona joven hamutuk 1868, hanesan iha área tolu, maka iha área peskas, área fábrika, no área agrikultura. No área ne'ebé mak sira envolve maka'as liu mak área peskas, joven servisu barak liu. Iha por volta 3000 servisu pela primeira vez, husi programa to'o agora, iha inan-feton ida mak servisu iha área husi Suai. Nia mesak de'it. Ami husu ba nia, nia dehan koko ida. Sin. Entaun, kleur ka lae, área fábrika, ita iha 1917, no feto 87 pessoas, 2010, 2011, no 12, kontinuasaun ba manda traballadór sira ita la agora la iha, husi programa rua, ita-nia joven sira kontribui pontu quatro e tal ba iha programa rua ne'e. Entaun, ha'u biban ida-ne'e, antes ha'u hakat ba tuirmai, iha biban ida-ne'e, ita hamutuk iha ne'e, ohin ita-nia objetivu hamutuk iha ne'e, ita atu husik hela ita-nia alin sira hamutuk 60. 60 ne'e kompostu husi feto rua de'it, sira iha área fábrika, atu informa mós, tanbasá feto rua de'it. Dala ruma sempre mosu pergunta hela de'it mai ami, atu hatete katak iha Koreia, servisu todan, depende sé mak bele ba servisu ne'ebá. Entaun, husi prosesu to'o iha 60 ne'e, ha'u atu esplika uitoan, iha prosesu ne'e, ita-nia alin sira-ne'e, iha, sira iha sistema IPS, IPS TOPIK, ba sira sistema laran. Entaun, sistema ne'e sira hetan hili husi empreza, iha dia 2 fulan kotuk, tinan kotuk nian, iha por volta 121 pessoas mak hetan hili, husi kompostu pessoas 94, agora sira hetan fali oportunidade dala ida. No husi númeru 121 sama sai de'it 60, atu hatete, depois ita halo konfirmasaun fali husi Human Resource Development Korea, mai fali Diresaun Empregu Estranjeiru, hamutuk ema 67, no iha 60 mak bá, tanba iha na'in hitu, iha na'in tolu iha tan moras, labele arranka, na'in rua bá eskola, hili bá eskola, no iha na'in rua bá, ya, sira mak iha na'in 60 de'it mak prontu katak ho 60 ne'e, antes ha'u husik hela fatin ne'e, ha'u fó Estadus Unidos parabéns, servisu tanba ema di'ak tenke kuda nian, tanba família husik ita-boot sira ho di'ak, ami husik ita-boot sira ho di'ak, ami hakarak imi fila mai mós ho di'ak, ho kontente, no bele fó moris di'ak ba imi. Maybe translate, Mister Doctor. Menyampaikan berita yang sedikit bimbang dulu. 올해가 2024년도, last year 2023년도, 2 years ago 2022년도입니다. 2022년도에 동티모르 근로자 입국 인원이 1,249명이었습니다. Pada tahun 2022 sudah ke Korea 1.225. 1,249. 1.249. 작년에 한국 입국 인원이 885명입니다. Tahun lalu 885 sudah ke Korea. 재작년에 1,249명은 코로나 기간 때문에 한국에 못 간 인원이 좀 모여져서 합쳐서 이렇게 많이 간 거고, 실질적으로 작년이가 더 정말 많이 간 겁니다. 작년에 885명이. Pada tahun 2022, 1.200 itu sudah ditambahkan dari belum berangkat pada waktu corona. Maka tahun lalu 800 lebih itu sebenarnya 한국 작년에 12만 명이었습니다. 원래는 10만 명에서 추가 2만 명이 더해져서 12만 명이었는데 올해 2024년도는 Korea sudah menerima 120.000 tenaga kerja asing daripada 16 negara pada tahun lalu. Tetapi tahun ini sudah menambahkan sampai 16만 5천 명. 165.000. Sudah kira-kira 45.000 sudah ditambah lagi untuk tahun ini. 그럴 경우에 금년에 동티모르에서 한국에 갈 인원이 최소한 1,000명은 넘어야 됩니다. Saya hitung untuk tahun ini, Timor Leste harus ke Korea 1.000 lebih berbanding dengan tahun lalu. 그런데 비상이 걸렸습니다. 지금 여권 발급이 중단됐다는 아주 그 안 좋은 소식을 들었습니다. Saya dengar berita sangat kurang happy, yaitu isu paspor sudah berhenti, urusan isu paspor. Karena buku paspor kosong tidak ada. 지금 앉아 계신 우리 한국의 입국 인원들은, 한국에 갈 근로자분들은 재작년에 시험 합격한 사람들입니다. 재작년에 합격한 사람들인데 아마 다음 달 그 다음 달까지는 재작년에 시험 합격한 사람들이 한국에 갈 것입니다. Semua sekalian sudah mau berangkat ke Korea ini, yang sudah lulus pada tahun 2022, benar kan? Jadi sampai 2 bulan depan nanti, kebanyakan akan berangkat daripada yang lulus pada tahun 2022. 그러면 4월부터 작년에 합격한 사람들이 신규 근로자로 이제 갈 예정입니다. Yang akan berangkat pada bulan Mei, April dan bulan Mei, mulai bulan April dan Mei, mungkin yang sudah lulus tes pada tahun lalu. 그런데 여권을 받아야 한국에 갈 수 있습니다. 예, 갈 수 있는 준비를 하는데 여권이 중단됐습니다. Jadi sedikit kita menghadapi halangan daripada isu paspor. Ya, itu saja. 예. 그래서 한 가지, 4월, 5월, 지금 이게 빨리 여권 발급이 되지 않으면은 조금 걱정스럽습니다. Saya sedikit bimbang urusan paspor akan beres kapan. 네, 이렇게 좀 걱정스러운 부분을 제가 미리 이렇게 말씀드리고, 여러분들도 그거에 대해서, 여권에 대해서 이렇게 좀 어떤 정보를 알고 계셔야 할 것 같아서 제가 말씀을 드린 겁니다. 네. 예, 예. 그거만, 그까지만. 예. 자, 그러면 오늘 여러분들 67명이 지금 한국에 근로자로 가는 걸로 제가 알고 있습니다만은, 지금 한국의 날씨가 상당히 춥습니다. 지금 여러분들 1월 달은 한국에 가서 가장 추운 날인데 옷을 단단히 입고 갈 것을 말씀드리겠습니다. 67 orang hari ini yang mau berangkat, saya harapkan mempersiapkan baju tebal. Sekarang ini minus 10, paling dingin sekarang. Bulan Januari dan bulan Februari paling dingin di Korea. Karena El Niño, fenomena El Niño di sini panas sekali, di Korea dingin sekali berbanding dengan tahun-tahun lalu. Jadi harus siapkan baju tebal-tebal. Benar-benar dingin. 여러분들이 한국에 가기 위해서 그동안 얼마나 시험 합격하고 건강검진 받고 여러 가지 절차 어렵게 이렇게 해서 마침내 가게 된 거 여러분들 축하드리겠습니다. Sekali lagi saya menyampaikan ucapan selamat ke Korea. 오늘 여기 근로자 중에 한국에 이미 4년 10개월 마치고 다시 또 재차 가는 근로자들이 몇 사람 있습니다. 한번 손 한번 들어보세요. Ada yang 성실 근로자 angkat tangan. 성실 근로자. Reentry. 한번 일어서 보시겠습니까? 예. 내가 한국말 모르나? 자, 여기 이 근로자들은 이미 한국에서 4년 10개월 일을 하고, 열심히 사업, 이렇게 4년 10개월 했다는 건 사장님이 좋아가지고 다시 계속해서 우리 위해서 일을 해달라. 그렇게 해서 선발됐기 때문에 아주 그 칭찬을 받아 마땅한 겁니다. Mereka yang berdiri ini harus menerima pujian tinggi karena mereka sudah dinilai oleh majikan mereka, mereka sangat rajin bekerja dan sudah tenaga kerja yang, apa itu, menyesuaikan dirinya dalam masyarakat Korea. Dirinya dalam masyarakat Korea dengan sukses. 근로자분들 투자하고 다시 또 한국에 재차 4년 10개월 일을 할 수 있도록, 성실 근로자로 갈 수 있도록 꼭 명심하시기 바랍니다. Saya mengharapkan yang pertama ke Korea juga bisa dapat kerja di Korea selama 10 tahun seperti yang tadi yang sudah dapat Lee kontrak. Karena pemerintah Korea menjamin 10 tahun, menjamin statusnya tinggal di Korea dan kerja di Korea dengan melindungi undang-undang Korea, labor law Korea dengan sama dengan orang Korea. Tidak ada diskriminasi atau perbedaan. 한국 정부에서는 이 외국 인력 정책이 이제 앞으로 그 변한다는 그런 얘기가 들려오고 있습니다. 그래서 근로자들이 4년 10개월, 또 한 번 더 4년 10개월 일하고 10년 이상은 이제 안 되는, 과거는 안 돼 왔는데, 갈 수가 없었는데, 앞으로 그 10년 넘어까지도 어쩌면 이렇게 일을 할 수 있는 기회를 제공할 겁니다. 그런데 불법 체류자가 되면은 그런 기회가 날아가 버립니다. Pemerintah Korea sedang mempersiapkan untuk memberi, apa itu, insentif kepada yang sudah bekerja selama 10 tahun di Korea. Program, kita panggil program ini E9, E9 program, unskilled worker. Setelah 10 tahun sudah belajar rajin dan tidak menimbulkan masalah, tidak jadi ilegal, bisa diganti dengan E7. E7 visa itu kita panggil skilled worker. Statusnya berubah. E7 ini bisa bawa keluarga ke Korea. Anaknya bisa belajar di Korea. 검토한다는 거지, 뭐, 결정이 됐다는 그런 건 아닙니다. 그냥 앞으로 검토하고 있다는 얘기입니다. Sedang direncanakan, belum ditentu, belum di-approve. Sekarang pikir, karena Korea generasi muda tidak nikah. Tidak nikah, tidak lahirkan anak. Jadi kosong koma jumlah penduduk 20 menjadi 40 juta. 10 juta hilang. Maka kita, masalah paling besar yang dihadapi oleh negara Korea. 그리고 동팀으로는 지금까지 제조업하고 fábrica pesca 이 두 분야에만 한국에 있고 했는데 금년에 추가로 이제 그 어떤 서비스 업종에 주방 서비스, 주방 보조하는 그런 일도, 그런 부분으로도 사람을 이제 앞으로 뽑지 않을까 이런 생각이 듭니다. 한국 정부에서 여러모로 이렇게 검토를 하고 있습니다. Selama ini Timor Leste cuman kirim ke bidang manufacturing dan fishery, perikanan. Tapi tahun ini pemerintah Korea, Ministry of Labor Korea, mau merencanakan pengambilan tenaga kerja di bidang service area, service khususnya cuci mangkok di restoran atau kerja-kerja mudah itu, unskilled work in restaurant atau service area. 자, 시간이 많이 이제 경과했기 때문에 간단하게 한 가지만 말씀드리고 끝마치도록 하겠습니다. 성실 근로자, 특히 성실 근로자, 한국에 입국했을 때 날씨가 춥다고 여러분들 유니폼에 또 겉옷을 이렇게 입으면은 우리 가이드 안내하는 사람이 여러분들을 찾질 못해요. 그러니까 이 유니폼 외에 다른 거 입지 마세요. 인천공항에 도착해서 특히 성실 근로자, 재입국 통역자한테 말씀드리는 겁니다. 네, 전부 다 그렇게 하는데 특히 그 성실 근로자 Nanti di Korea, jaket tebal di dalam, T-shirt di luar, supaya di sana ada guardian, guardian akan datang dengan ini uniform, bisa lihat gampang. Jadi di luar pakai T-shirt. 자, 여러분들 한국에 가서, 금년 여러분들은 이제 2024년도 처음으로 한국에 이제 가는데 정말 금년에는 불법 체류자가 없는 금년에 가는 근로자부터 정말 이렇게 바라고 한국에 가서 부자 되길 바라겠습니다. Terakhir sekali saya harapkan semua sehat di Korea, menyesuaikan dirinya di Korea. Tidak majikan-majikan atau bidang, apa itu yang diberi untuk kerja kepada orang asing itu bukan mudah dan gampang. Tidak ada tempat kerja yang gampang dan mudah, gaji besar, tidak ada. Semua susah. Jangan pikir, "Oh, saya susah-susah kerja." Di tempat pindah, yang orang yang ilegal, broker ilegal menggoda-menggoda, pindah pun susah. Hanya status yang dijamin 10 tahun itu saja hilang. Itu rugi besar. Jadi jangan jadi ilegal. Ini yang apa yang saya mau memfokuskan terakhir sekali, menegaskan. 자, Harapkan sukses di Korea dan sehat. Obrigado. 감사합니다. 감사합니다. Di'ak, ita basa liman de'it tanba Mister Yang, ou Mister Lee. Tuirmai ajenda dalima nian, konvida ho respeitu Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, Enjeñeiru José Araújo Mendonça, atu husik hela mensajen mai ita, reprezenta Nonu Governu Konstitusionál. Bele tuur fila fali. Di'ak, obrigadu ba tempu, obrigadu mós ba oportunidade. Ha'u-nia respeitu no hakuak boot ba distinta deputada Virginia Ana Belo, nu'udar sekretária meza, mezmu tempu hanesan mós membru Komisaun D, Diretór Jerál Formasaun Profisionál Empregu, Señór Carlito, Diretór Jerál Servisu Kooperativu, Señór Nelson, Mister Yan, hanesan HRD ne'ebé maka tuan, ba Diretór HRD foun, Main Hekim, nu'udar HRD foun iha Timor-Leste, Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru, Mister Lee, hanesan na'in ba KSLP, funsionárius, xefe departamentu, traballadores, família traballadores, no média sira hotu, boa tarde. Ha'u hanoin ha'u la ko'alia barak, ohin ita-boot sira rona tiha ona mensajen husi ita-nia HRD, Señór Mister Yan, ko'alia saida mak ita-boot sira atu bá hala'o iha Korea. Traballadores ne'ebé mak reentre, ita-boot sira hatene tiha ona lala'ok servisu sira iha Korea, uluk ita-boot sira atu desloka ba Korea, imi iha informasaun ne'ebé mak kle'an tebes ba ita-boot sira, no ita-boot sira ohin loron fila fali mai hamutuk ho imi-nia família. Agora ita-boot sira iha nafatin oportunidade hodi bá servisu iha Korea. Sira foun, ha'u hanoin ida-ne'e mak hanesan Sekretáriu Estadu hato'o mensajen ba traballadores foun sira. Korea ne'e ne'e, ha'u hatete ba ita-boot sira, ema nia respeitu, ema nia kultura ne'e ne'e, maka'as ida, maka'as tebetebes. ida respeitu ema, hanesan Timor respeitu ema ne'e mós, ne'e, ne'ebá ne'e maka'as tebetebes. Hatudu imi-nia atitude, hatudu imi-nia prestasaun servisu ne'ebé mak di'ak iha ne'ebá. Ohin, Diretór HRD tuan, Mister Yang hatete tiha ona. La iha diskriminasaun parte ema Korea ho ema Timor. Ne'e ita-boot sira haree. Señór Zé ne'e ne'e, nia xefe traballadores iha Timor, iha Korea ne'e ne'e, nia mak xefe traballadores. Maibé ohin nia hetan oportunidade sai hanesan asisténsia adidu hodi proteje ita-boot sira. Tanba saida mak ita hodi aumenta nafatin asisténsia adidu ba hodi ba iha Korea. Korea ne'e ne'e rai ne'e ne'e luan ida luan tebetebes. Depois ita-boot sira ne'ebé mak servisu iha peskas ne'e ne'e, fatin ne'e risku tebetebes. Entaun, adidu ho asistente adidu rua sira la hela hamutuk. Ida hela mai iha Seul, ida bá hela fali iha klaran, ida hela liu ba iha ninin. Hodi bele kontrola traballadores sira ne'ebé maka liuliu servisu iha fatin ne'ebé mak dook husi kapitál. Ita-boot sira rona ita-nia traballadores sira, nia ho númeru, ita-boot sira iha 5.941, iha ilegál iha ne'ebá ne'e ne'e 1.250. 1.250. Kompara ho Austrália, nia 13.000 e tal, atu tama 14.000, mas iha de'it 819 mak bá sai husi sistema. Entaun, imi ne'ebé maka tuan, imi ne'ebé mak foun, ha'u husu ba ita-boot sira, di'ak liu lalika sai husi sistema. Ita-boot sira ohin isu ne'ebé mak hatete dehan ema sai husi sistema ne'e ne'e, razaun ne'e ne'e pasaporte, ne'e loos. Ohin ita haruka ona ita-nia ekipa husi SEFOPE ho Ministériu Justisa, trata pasaporte timoroan sira ne'ebé mak servisu iha Korea. Ne'e ohin ita haruka ona ba iha Korea. Ne'ebé ita-boot sira mós hanesan ne'e, ami sei servisu maka'as hodi haree ba asuntu ida-ne'e. Atu nune'e ita-boot sira labele sees husi sistema. Ha'u atu hatete de'it, ita-boot sira sees husi sistema, nia problema ne'e barak tebetebes. Imi haree, traballadores sira ne'ebé mak sai sistema, kuandu moras, aleija ou mate ruma, kompañia la fó kompensasaun. La fó. Depois imi la iha oportunidade ba hodi mai vizita imi-nia família sira. Imi hanesan hela ema ida ne'ebé mak ilegál. Se imi sai ona husi Korea mai Timor, imi la tama ona. Kuandu imi sai sistema. Mais se imi iha sistema laran, imi husu imi-nia família ruma mate, imi-nia família ruma moras todan iha ne'e, imi bele husu lisensa, imi bele mai, depois imi tama fila fali. Ida-ne'e mak ha'u fó hanoin ba traballadores foun, di'ak liu imi iha sistema laran. Imi iha sistema laran. Se imi sai ona sistema, ida-ne'e problema boot ba ita-boot sira. Imi haree traballadores sira mak hetan asidente iha ne'ebá, balu ne'ebé maka iha sistema laran, sira iha kompensasaun, família mós sei goza netik imi-nia kosar-been ne'ebé mak imi bele mate ka, imi bele moras mós família sei goza netik. Se imi sai ona husi sistema maka ne'e. Ne'e sé mak atu halo reklamasaun ba governu Korea, ne'e la iha. Ne'ebé husu ba imi, di'ak liu, mantein ida ne'ebé maka, orsida ita-boot sira asina, orsida ita-boot sira lee ne'e, ida-ne'e di'ak liu. To'o tempu hotu ita-boot sira mai fila fali, depois apply fila fali, servisu ne'e, Austrália mós iha, bá fila fali Portugal mós iha, se bá Inglaterra sira-ne'e mós sei iha. Duké imi sai hela ilegál iha ne'ebá, polísia kaer, tama tiha imi ba komarka, depois mak deportasi fali imi mai. Ida-ne'e tenke hanoin didi'ak. Mensajen ikus liu ba ita-boot sira maka ne'e. Mensajen ba ita-boot sira. Kuidadu de'it mak buat ida tua ne'e. Tua hemu tua hodi lori kareta, lori motór. Traballadores ne'ebé mak barak mate iha Koreia ne'e, ne'e la'ós fila fali moras mak mate, lae. Moras ne'e ida rua de'it mak mate. Maibé hetan asidente ne'e, ne'e iha ida hemu lanu tiha ba lori kareta, lori motór. Ida-ne'e mak husu ba ita-boot sira, tau atensaun didi'ak ba ida-ne'e. Tuir tan mai, ida mak ne'e. Imi sira barak ne'e, ha'u hanoin balu mós envolve iha arte marsiais, arte rituál, hasai tiha imi-nia kamiza sira-ne'e, farda sira-ne'e, entrega hela ba imi-nia família sira, aban-bainrua imi fila fali mai mak uza. Imi sira ne'ebé mak sai husi Timor ba ne'e, imi la iha munisípiu A, la iha munisípiu B. Imi ne'e timoroan hotu. Imi ne'e timoroan hotu. Austrália, traballadór Austrália atu tama ona 14 mil, traballadores Koreia 5 mil e tal, seidauk iha problema. Ne'ebé imi sira ne'ebé mak foun ba ne'e, foun ne'e, mak halo fila fali problema iha ne'ebá, adidu, servisu hamutuk ho embaixada, ita-boot sira ema deportasi, ita-boot sira fila mai ona. Lakon sé mak lakon, família mak lakon. Ne'ebé di'ak liu maka ne'e. Hadook an husi buat sira odi malu iha rai-laran, buat sira-ne'e hasees tiha hotu, ba ne'e, ita-boot sira-ne'e, Timor ne'e ida de'it. La iha munisípiu A, la iha munisípiu B, la iha arte marsiais A ka B, arte rituál A ka B, ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak mensajen hato'o ba ita-boot sira, ba karik servisu ho didi'ak, se imi sidi karik, hato'o hela telefone ruma ba imi-nia família, imi-nia inan, imi-nia aman, haree hela uma lisan, haree mós lori nia kai-funan ruma ba rate tanba imi-nia servisu, liuliu imi sira ida ba ne'e servisu iha risku nia laran. Peskas ne'e fatin ne'ebé mak risku. Entaun orasaun ne'e dadeer hadeer mai, la reza mistériu ba, mas reza netik orasaun Ave Maria ida, Santa Maria ida, hodi proteje ita-boot sira, husi dadeer to'o fila fali kalan, husi kalan to'o fila fali dadeer. Ha'u hanoin ida-ne'e mak mensajen ba ita-boot sira, ba karik, boa viajen, susesu ida-ne'e, susesu ba ita-boot sira, susesu mós ba ita-boot sira-nia família. Obrigadu. Di'ak, dala ida tan ita-nia basa liman ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, ne'ebé hato'o mensajen furak ba ita hotu iha loraik ne'e. Basa liman. Tuirmai ajenda dala neen, ami konvida ho respeitu distinta deputada Señora Virginiana Bela, atu husik hela mensajen ba alin traballadór sira no ba família sira. Obrigada ba oportunidade, MC. Ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu, ho ninia estrutura iha SEFOPE tomak, ha'u labele temi ida tanba la koñese didi'ak estrutura ne'e. Ba mós Señór Yang, Señór Kim, no mós ba Señór Mister Lee, agradese tebes, thank you for Korean government for help our young. Ba alin ka oan traballadór sira, no mós liuliu ba inan-aman sira, família sira. Boa tarde ba ita hotu. Ita-boot sira di'ak ka lae? Ha'u fiar katak di'ak tanba kontente loos atu la'o. Maibé família sira ita-boot sira husik ne'e balu triste. Maibé ha'u husu ba, ha'u hanoin ohin mensajen kapás furak ida ke Señór Sekretáriu Estadu hato'o ona, ke tenke sai ita-boot sira-nia matadalan, tenke sai, bahasa Indonesia karik ita dehan pegangan, para depois servisu ba oin ne'e bele la'o ho di'ak. Oportunidade barak tebetebes ne'ebé mak ohin sira maluk sira husi Koreia hato'o. Depois de 10 anos, ita-boot sira bele iha oportunidade atu lori família sira ba, ha'u hanoin ida-ne'e tenke uza ho didi'ak, para depois bele fó motivasaun mós ba ita-nia maluk sira seluk ne'ebé Agora daudaun iha Timor ita enfrenta hela situasaun ida kona-ba traballadores, kampu de traballu. Ha'u hakarak fahe hela informasaun balu liga ba pasaporte. Ha'u foin telefone ba diretór pasaporte kuandu ha'u rona dehan iha problema lulik ida. Sin, foin daudauk mai ne'e 16 mil, sei mai tan iha fulan Janeiru nia laran ne'e iha 50 mil pasaportes, kadernetas, mas ita-nia problema maka kargu. Aviaun ne'ebé ita tula lori husi liur mai ne'e, ita la uza kargu, tanba ita la iha aviaun kargu. Entaun ita tenke uza aviaun pasajeiru ninian. Entaun, kuandu ita uza aviaun ida-ne'e, ninia pezu ba, nia tula sasán, nia tula ema, entaun nia pezu ne'e sira fó limitasaun. Ne'ebé iha loron semana hira nia laran sei mai tan iha Singapura mai, maibé Singapura talvés só bele tula, sira só bele tula lor-loron ne'e 10 mil, labele liu ida-ne'e. Ita espera katak ho problema ne'ebé agora daudaun Estadu enfrenta, ita bele rezolve, liuliu pasaporte ba maluk traballadores sira. Tuirmai ha'u mós hakarak atu fó mós liafuan balu. Hanesan ohin hatete katak, la'ós servisu mak todan, maibé servisu mak iha risku. Ha'u hanoin furak tebetebes, di'ak tebetebes, ita tuir ita-nia kultura, inan-aman sira, fila ida-ne'e, talvés bele halo tuir buat balu, lori ai-funan ba ita-nia matebian sira, ita fiar hela de'it ida-ne'e, ita fiar mós ita-nia uma adat ka ita-nia kultura sira-ne'e, ita-nia saida mak durante ne'e ita fiar, ida-ne'e importante tebes para proteje ita-boot sira. Ha'u mós iha família rua ka tolu iha ne'ebá, mas ida halai sai tiha husi sistema. Prontu. Infelizmente, ida halai sai tiha husi sistema, hola tiha feto ne'ebá, mas depois soe malu tan tiha, tanba fahe osan ne'e mak dehan susar uitoan. Feto fó ba ó osan, por ezemplu, ó simu 200 dólares, nia fó ba ó 50 ne'e para to'o fulan ida. Liu ida-ne'e nia la fó. Se ó hakarak liu, nia bá kesar ó. Ne'ebé, ida-ne'e mak problema, tanba ida-ne'e mak to'o agora nia mós la fila, ami la hatene nia iha ne'ebé tiha ona. Ba, se la sala iha angkatan kedua. Iha sekretáriu, sin, sekretáriu Estadu Bendito nia tempu, Bendito Elídio nia tempu. Sin. Ne'e to'o agora la fila. Tanba nia sees tiha husi sistema. Ne'ebé mensajen ka ne'ebé ohin sekretáriu Estadu hato'o, ne'ebé ohin ita ninia maluk sira husi Koreia hato'o, ita-boot sira kumpre ba, tanba di'ak la'ós ba de'it ita-boot sira, maibé mós ba nasaun, ba mós família. Inan-aman sira dala ruma todan husi ita-boot sira. Maibé se ba futuru, sira agradese tebes kuandu ita-boot sira bele servisu ho di'ak, bele susesu iha ita-boot sira-nia futuru. Ha'u apresia uitoan ba alin sira ne'ebé re-entry. Re-entry ne'e signifika se iha tan fatin oportunidade, signifika ita-boot sira-nia etos kerja ka ita-boot sira-nia komportamentu ne'e di'ak tebetebes, mak depois hetan fiar fila fali husi empreza ka husi kompañia. Ida-ne'e bele sai ezemplu ba sira foun ne'ebé atu bá. Se ita-boot sira foun ne'e mós bele halo hanesan ida-ne'e, bele servisu ho kuidadu, servisu ho didi'ak, proteje ita-boot sira-nia an, ha'u hanoin sei iha oportunidade barak liután. Se sente todan, se sente la konsege, ita iha adidu, bele ko'alia ho sira, para depois bele fila fali mai, mai ne'e iha oportunidade sei iha, labele sees husi sistema para depois taka dalan ba ita-boot sira. Tanba se bá Austrália, bá mós Japaun, bá nasaun lubuk ida ke agora daudaun governu loke hela oportunidade. Japaun mós sira presiza populasaun. Tanba sira-nia ema mós lakohi iha oan hotu ona, hanesan saida mak Koreia sira agora enfrenta. Família sira, joven sira lakohi kaben, ita-nia iha ne'e, kaben, ita mai, ne'e ita taru, ha'u oan lima. Ne'ebé, ne'e oportunidade di'ak tebetebes, para depois labele hotu iha ida-ne'e. Se iha tan, se iha sente katak Koreia ninia situasaun ka, Koreia ninia ámbitu, ambiente ne'e todan, husu fila. Ko'alia ho ita-nia adidu sira, ko'alia sira dehan, ha'u la aguenta, ha'u sente ha'u moras, ha'u sente saida, para depois, be se kuandu ita-boot sira fila fali mai, bele hetan fali oportunidade, bele bá fali fatin seluk, ou bele bá fali servisu iha fali la'ós iha fábrika sira hanesan, por ezemplu, iha peska ninian ne'e todan. Ha'u ko'alia hanesan ne'e tanba Komisaun D iha 2000, momentu ne'e, señór Elídio nia tempu, ami bá to'o Koreia. Ami bá to'o dala, Komisaun D bá to'o dala ida Koreia, hodi bá vizita traballadór sira. Ne'e ami haree ho matan, saida mak sira enfrenta iha tasi laran. Tristeza, maibé prontu, ida-ne'e mak ita-ninia difikuldade moos, maibé iha oportunidade. Se sente bele, hakat ba oin, mas kuandu sente labele, husu para depois bele fila. Importante mak labele sees husi sistema para depois taka dalan ba ita-boot sira ba fali futuru. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak hakarak hato'o. Dala ida tan, agradese tebes ba família, ba inan-aman ne'ebé bele fó nia oan sira, bele autoriza ita-boot nia oan sira hodi bá servisu, akompaña ita-boot nia oan sira ho orasaun, para depois sira bele di'ak, sira nafatin bele susesu, i fila fali mai ho isin-di'ak, hodi hasoru malu fali hanesan agora daudaun. To'o iha ne'e, ikus liu ha'u hakarak hato'o, saida mak ita-boot sira hetan, oportunidade saida mak ita-boot sira hetan, esperiénsia saida mak ita-boot sira hetan, bele aplika iha ita-nia rain. Bele ajuda fali ita-nia maluk timoroan sira. Ami bá iha munisípiu balun, ke maluk sira mai husi Koreia, mai husi Austrália, sira loke fali kampu de traballu ba sira-nia kolega sira. Sira halo uma di'ak ba sira-nia inan, sira-nia inan. Ne'e, parabéns tebes ba alin sira, i ikus liu, ha'u-nia orasaun, ha'u-nia suporta ba alin. Ha'u espera katak ita-boot sira bele susesu, ha'u espera katak fila fali mai ho isin-di'ak. Obrigada. Di'ak, ita-nia basa liman ida tan ba distinta deputada, hanesan sekretária meza Parlamentu Nasionál, ao mesmo tempo hanesan membru Komisaun D, i segundu órgaun iha país ne'e. Ne'ebé ohin hato'o ona liafuan morak ba ita hotu, liuliu ba traballadór sira. Tuirmai ita tama ba ajenda dala hitu, lei kompromisu. No husu traballadór sira atu hamriik, no reprezentante ida sei mai lee. Ana, du, se. Promesa Traballadór Timor-Leste. Ha'u nu'udar traballadór Timor-Leste ne'ebé bá servisu iha Koreia do Sul. Ho laran-luak hakarak deklara no promete ba ha'u-nia família no governu buat hirak hanesan temi tuirmai. Ha'u, Carlos, promete katak sei la sai traballadór ilegál. Hodi kumpre no respeita nafatin ba lei no regulamentu imigrasaun Koreia nian. Ha'u sei servisu tuir kontratu ne'ebé asina ona. Hodi la muda servisu tuir hakarak. No sei respeita ba regulamentu hotu tuir sistema EPS Koreia nian. Sei responsabiliza nafatin ba ha'u-nia família, feen, la'en, oan ne'ebé husik hela iha Timor, hodi haruka nafatin osan no halo kontaktu nafatin ho sira. Sei kria amizade no domin ba malu. Nu'udar ema timoroan ne'ebé servisu iha rai-liur. Hodi hadook hahalok Odi malu ba arte marsiais suku. Relijiaun no buat seluk ne'ebé bele sobu fali unidade entre timoroan nian. Nu'udar traballadór Timor-Leste ba servisu iha Koreia, sei hatudu hahalok di'ak hodi hamorin nafatin nasaun Timor-Leste nia naran iha rai-liur. Kuandu ha'u sai traballadór ilegál, mak ha'u hetan asidente, dezastre família mak sei responsabiliza. Promesa ne'ebé ha'u halo ho laran haksolok no prontu kumpre tuir liafuan hirak ne'ebé mak ha'u rasik temi tiha ona iha leten. Obrigadu. Di'ak, ha'u favór tuur, ida-ne'e mak kompromisu husi traballadór sira, konvida sira atu bele tuur fila fali. Depois, husu hela ekipa husi DNA, favór ida bele foti meza, hodi mai oin ne'e. Kolega média sira, muda uitoan ba sorin fali, atu nune'e tama ba asina deklarasaun. Konvida reprezentante traballadór de Carvalho Batista, Sónia, ho nia família, papá, mamá. Hanoin kadeira rua de'it, ida la presiza. Rua de'it. Ita-boot nia, Sónia nia família, pai ou mãe, ou mãe. Di'ak, asina deklarasaun ida-ne'e, hanesan ohin ita hotu rona, kompromisu ne'ebé sira lee, no sira tenke asina, katak sira konkorda ho regulamentu governu nian, através do SEFOPE. No asina deklarasaun ne'e sei sai sasin hosi ita-nia na'i-ulun sira distinta deputada hosi Parlamentu Nasionál, hanesan segundu órgaun, akompaña Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, no HRD, no DG na'in-rua, diretór, ha'u konvida ho respeitu atu hamriik iha oin, hodi sai sasin ba sira-nia asina deklarasaun entre família, traballadór no governu. Hanoin bele asina husi alin Sónia nia mamá. No reprezenta Estadu nian, husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál, husi asina, DG. Atu entrega, husu atu muda tiha meza, kadeira. Dokumentu sei entrega husi Diretór Jerál ba Formasaun Profisionál Empregu, señór Clemente Rosário Cabral. No karik, maka deklarasaun ne'ebé ohin nia oan sira lee rasik, ita hotu asiste, hotu rona, i katak sira prontu atu kumpre regras no mós regulamentu hotu-hotu iha ema nia rai no mós tuir ita-nia regra rasik. Ne'ebé husu ba inan-aman atu apoiu sira nafatin orasaun, akompaña sira, para sira labele sees husi sistema, nafatin kumpre regras no mós kompromisu de onra ne'ebé sira ohin lee rasik. Obrigadu barak. Família nia mamá, karik iha lia-menon ruma husi família traballadór nian, ou alin sira ne'ebé reprezenta família hotu-hotu ba traballadór sira. Obrigadu ba tempu ne'ebé ha'u inan hato'o ba traballadores ne'ebé ba ha'u-nia oan, no mós ha'u-nia hotu-hotu, ha'u-nia oan hotu. Ha'u husu ba imi, ha'u lia-menon ba imi. Imi husik hela imi-nia inan ho aman ba servisu iha ema nia rain, imi tenke hanoin imi-nia moris, imi-nia susar, imi-nia terus mak imi bá iha ne'ebá. Imi tenke hanoin ba imi-nia inan-aman, no mós ha'u-nia oan, ba labele servisu hanesan halai sistema, tenke servisu tuir loloos hanesan ita-nia ulun sira ohin ko'alia ne'e. Imi hotu hatene hotu ona, buat ne'ebé ohin imi janji iha ne'e ne'e, imi hatene hotu ona. Maka ne'e ona ha'u-nia liafuan maka ne'e ha'u hato'o ba imi. Imi tenke haree malu, imi nu'udar timoroan. Sai husi ita-nia rain ida-ne'e, tenke hadomi malu hanesan iha ita-nia rain. Obrigadu. Ita bele entrega dokumentus refere ba ita-nia oan feto. Karik alin Sónia karik atu hato'o liafuan ruma, ami permite. Di'ak, obrigadu ba oportunidade no tempu ida-ne'e. Ha'u sei hato'o primeiru ba ha'u-nia mãe, ha'u-nia família sira hotu. Ha'u kontente hetan oportunidade ida-ne'e hodi bá servisu iha ema nia rain. Ha'u sei kumpre nafatin saida mak ohin ha'u promesa ona iha ohin ida-ne'e. No ha'u sei bá servisu ho di'ak, kuidadu an, tuir saida mak ha'u-nia família sira hakarak. Di'ak mak ne'e de'it, obrigadu. Di'ak, tuirmai ita sei foto hamutuk ho Sónia ho nia mamá, ho ita-nia na'i-ulun sira. Hanoin tanba kloot uitoan ita bele sa'e mai eskada pasu ida ba leten. Atu nune'e bele akumula hotu. Obrigadu barak. Kolega média sira, por favor, já. Ida, rua, tolu. Ida, rua, tolu. Di'ak, tuirmai konvida ho respeitu, Exelénsia Deputadu ho kargu xefe bele hola fatin. Ita sei iha entrega dokumentus balu, hanesan name tag ho xapeu. Ha'u konvida respeitu, Exelénsia distintu deputadu sei entrega. Hanoin ha'u konvida uluk reprezentante de'it, tanba ha'u labele bolu 60 pessoas, na'in 60 ne'e. Entaun konvida Luis dos Santos da Cruz, bele mai oin. Ema nia lian Korea hakerek terbalik. Depois tuirmai, Olívio Rodrigues, bele hamriik iha oin kedas. Ne'e. Mai tan oin, mai tan. Favór, kolega sira atur. Tuirmai, Adão Santos da Silva, Boavida Pereira, Azevedo. No Carlota Mendoza do Rego de Araújo. Hanoin tanba ita gender ne'ebé alin feto mak klaran, se la'ós tan Na'i deputada ba levanta Parlamentu, ke tan ita problema. Ne'ebé konvida respeitu ba ita distinta deputada, no Exelénsia Sekretáriu Estadu tuir kedas, DG Formasaun Profisionál Empregu, DG Servisus Kooperativus, Mister Yan, no DG na'in-rua akompaña kedas Exelénsia, no Diretór HD tuan no foun. No Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru, señór João Correia. Di'ak, mai ita basa liman maka'as ba hirak ne'ebé reprezenta traballadór neen-nulu hodi simu atributu hosi kargu xefia sira. Konvida ho respeitu DG sira, tolu fila fali. Tanba ami fatin kloot ne'ebé Exelénsia tuur tiha, sira na'in hira ne'e hamriik kotuk, hodi foto hamutuk. Selae tuur oin husi. Sira na'in hira ne'e uluk ne'e. I depois iha ne'e, tanba ita barak, ha'u fileira primeiru, segundu, terseiru, mai foto tiha, depois no. Ok. Di'ak, tuirmai ha'u konvida uluk kolega sira reentre. Konvida sira reentre nian mai uluk. Reentre uluk. Ha'u hanoin, ha'u husu ita basa liman maka'as ba sira ne'ebé reentre. Tanba saida, tanba sira dezempeñu servisu di'ak, entaun kompañia hili fali sira hodi bá servisu nafatin. Ne'e prestasaun di'ak ida. Ao mesmo tempo, sira hatudu imajen di'ak katak Timor badinas, servisu di'ak, ida-ne'e importante. Sira mós sai embaixadór ba iha nasaun Koreia, ne'ebé ita tenke orgullu sira. Ida, rua, tolu. Di'ak, maluk telespetadores, ida-ne'e mak ita akompaña ona atividade serimónia despedida ba traballadór ne'ebé maka governu liuhusi SEFOPE sei haruka iha tempu badak tuirmai. Tanba ne'e maluk sira husi salaun SEFOPE Caicoli Dili, ha'u Sabina Sansa ho ha'u-nia belun Noé Magno, fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post Bebora Dili. Iya.